Sebenarnya makanan yang tidak baik untuk kesehatan itu sebenarnya akan menyebabkan imunnya turun dan akan menyebabkan virus dan bakteri mudah menyebabkan infeksi. Hmm. Tapi kalau misalnya makanan yang secara spesifik langsung menimbulkan radang, itu pada umumnya sih mungkin goreng-goreng yang digoreng dengan minyak yang Selamat malam. Dok, salah satu penyebab ngorok adalah amandel. Nah, kira-kira ada pantangan makanan nggak biar mengurangi ngorok ini gimana katanya, Dok? ya, terima kasih Mas Juan atas pertanyaannya, ini menarik ya. Amandel itu sebetulnya organ di dalam tubuh kita Mm-mm. yang normal ada. Oke. Gunanya itu sebagai pagar kita. Jadi kalau kita makan atau kalau kita nguap, kita ngomong, ada udara yang masuk, Mm-mm. atau kalau kita nafas lewat mulut gitu, ada udara yang masuk, setidaknya ada garda yang menjaga Mm-mm. supaya kuman-kuman itu nggak tembus ke bawah Ya. gitu. Nah, ketika pola hidup kita jelek, makannya jelek, Mm-mm. terus mungkin tidak menjaga eh, etika batuk dengan baik, terus kita misalnya tidak menjaga jarak dengan orang yang yang sakit gitu, terus nggak cuci tangan gitu, Mm-mm. nggak menjaga kebersihan lingkungan, Mm-mm. maka berbagai virus, berbagai bakteri bisa ke bawah masuk ke saluran pernafasan kita. Oke. Nah, ketika berbagai virus itu masuk ke saluran pernafasan, termasuk lewat mulut, itu bisa menimbulkan amandelnya terinfeksi Mm. sehingga amandelnya bengkak. Mm. Kalau misalnya dalam keadaan akut, amandelnya itu sedang dalam keadaan infeksi, itu biasanya kita berikan antibiotik. Oke. Kalau penyebabnya diduga bakteri. Mm-mm. Nah, kalau misalnya sudah diobatin terus dia nggak sembuh-sembuh juga, Mm-mm. biasanya kalau misalnya dia kumatnya itu sering banget, Mm-mm. misalnya dalam setahun amandelnya itu meradang lebih dari 7 kali, Mm-mm. atau dalam 2 tahun amandelnya itu meradang setiap tahunnya 5 kali, Mm-mm. atau dalam 3 tahun amandelnya itu meradang setidaknya 3 kali Mm-mm. per tahunnya, tapi rutin ya, Iya. berjajaran Mm-mm. 3 tahun. Kalau yang 2 tahun ini 5 kali, Mm-mm. tahun depannya 5 5 kali. kali. Kalau 3 tahun, 3 kali, apa? 3 kali, 3 kali gitu ya. Uh, uh. Nah, kalau misalnya bukan 3 kali, kalau misalnya memenuhi kriteria itu, Mm-mm. maka amandelnya biasanya diangkat. Kalau Oh. nggak bisa dibereskan gitu. Mm-mm. Tapi itu merupakan option terakhir. Mm-mm. Option pertama tentu menjaga daya tahan tubuh. Karena Mm-mm. kalau daya tahan tubuhnya bagus, walaupun ada virus, ada kuman yang Mm-mm. masuk, Mm-mm. tapi virus dan kuman itu tidak bisa menyebabkan sakit penyakit, Oke. tidak bisa menyebabkan radang pada amandelnya. Mm-mm. Cuman amandelnya menang lah gitu ya. Mm. Dia berperan melawan virus dan kuman, melawan bakteri, terus menang gitu. Mm. Nah, kalau daya tahan tubuh kita jelek, kita menjadi sakit dan kena radang, maka ya diobatin radangnya, dikasih anti radang, kalau perlu dikasih antibiotik atau antivirus gitu. Kalau memang nggak bisa juga, oh iya terpaksa di operasi, dibuang ya. amandelnya gitu. Mudah-mudahan menjawab untuk Mas Juan. Kayaknya belum deh, Dok. Makanannya jadi ada yang harus dikontrol nggak, Dok? Kan banyak orang katanya kalau makanannya. amandel tuh gara-gara ciki, bener nggak? Sebenarnya makanan yang tidak baik untuk kesehatan itu sebenarnya akan menyebabkan imunnya turun dan akan menyebabkan virus dan bakteri mudah menyebabkan infeksi. Tapi kalau misalnya makanan yang secara spesifik langsung menimbulkan radang, itu pada umumnya sih mungkin goreng-goreng yang digoreng dengan minyak yang ya tahu sendirilah ya, yang udah berkali-kali nggak diganti-ganti, yang Makanan udah pedas, hitam Dok? minyaknya gitu, yang udah kenapa? Makanan pedas? Ciki. Ciki Kalau makanan pedas? makanan pedas biasanya tidak. Mm-mm. Kalau ciki mungkin, karena gini, ciki-cikian itu snack ya, seperti yang ultra processed food, itu pada umumnya mengandung pengawet. Oke. Pada umumnya ada bahan-bahan tambahan lainnya, ada pewarna, ada macam-macam ya, ada
penyedap gitu. Mm. Nah, uh, penyedap MSG atau micin itu pada orang yang tidak tahan dengan micin, atau pada orang yang ya tahan sih kalau dikit, kalau banyak Mm. nggak tahan Mm. gitu. Mm. Itu bisa menyebabkan gangguan pada saluran di tenggorokan Tenggorokan. gitu. Jadi bisa aja memicu kemudian amandelnya jadi meradak. Oh, oke. Memicu ya, Mm. bukan menyebabkan. Mm. Jadi mempermudah Mm. keadaan si amandelnya itu meradak. Oke. Jadi pada umumnya makanan-makanan yang tidak sehat sebaiknya dihindari, karena makanan yang tidak sehat tentunya tidak akan membuat imun kita jadi jelek gitu. Mm. Jadi Mm. makanan yang terlalu tinggi gula, terlalu tinggi garam, terlalu banyak goreng-goreng, itu pada umumnya kan akan menurunkan daya tahan tubuh. Padahal Mm. daya tahan tubuh dibutuhkan supaya amandelnya tidak meradak. Gitu. Mudah-mudahan Oke. menjawab untuk Mas Juwan. Siap. Kita ke pertanyaan berikutnya, ini kelihatannya menjadi menarik karena ada dua orang sekaligus yang menanyakan hal yang sama di malam hari ini, Dok. Ada dari Ya. Yeni di Bekasi, ini menanyakan apakah anak-anak mendengkur wajar, apa harus dibangunin atau seperti apa ketika mendengkur. Saya ada hipertensi dan juga syaraf kejepit di jari tangan, kata anak, maksudnya itu gimana ya? Di jari-jari tangan, kata anak, saya suka. Oh, oke. Saya suka ngorok. Apa itu karena penyakit, Dok? Artinya nih baik anak maupun ibunya juga ini mendengkur ketika tidur. Pertanyaan yang sama juga ini disampaikan oleh Ibu Oriza di malam hari ini. Apakah boleh orang yang ngorok ini dibangunkan atau dibenarkan saja katanya bantalnya? Karena pernah om yang datang berkunjung ini ngoroknya keras banget. Lalu oke, ini lalu jadi bingung ya harus diapakan. Ini apakah membenarkan Mau bantal ini diapain? betul, membenarkan bantal bisa mengurangi dengkuran ketika tidur? Silakan, Dok. Iya, kita jawab dulu dari Ibu atau Mbak Yeni di Mm-mm. Bekasi ya. Mm-mm. Anak-anak mendengkur, bagus apa normal atau tidak gitu. Mm-mm. Kembali lagi tadi, kalau dia mendengkurnya hanya sekali-kali aja, Mm-mm. mungkin dia habis main Mm-mm. gitu kan, Mm-mm. rame gitu, saudara datang gitu, ya nggak Mm-mm. apa-apa, kecapean aja gitu. Mm-mm. Tapi kalau dia mendengkurnya rutin, itu harus dicek, dibawa ke THT, dilihat biasanya nih, Mm. pada anak-anak amandelnya membesar, sehingga amandelnya itu menutup jalan nafas itu. Mm. Atau dia ada reaksi alergi di area hidungnya, sehingga jalan nafas di area hidung itu tersumbat gitu ya. Jadi dilihat, kalau sekali-sekali biasanya tidak apa-apa, tapi kalau rutin, apalagi keras, apalagi disertai dengan henti nafas, maka hati-hati, jangan-jangan itu namanya kita OSA, obstructive sleep apnea. Nah, untuk yang dewasa, apakah saraf kejepit di tangan ya sama hipertensi bisa menyebabkan ngorok gitu pertanyaannya ya? Betul. Kalau misalnya saraf kejepitnya di tangan, biasanya tidak. Okay. Ada gangguan saraf yang bisa menyebabkan ngorok, spesifiknya obstruksi jalan nafas yang disebabkan di sentral, jadi di otaknya ada gangguan saraf yang menyebabkan perintah supaya otot bernafas melakukan pekerjaan yang bernafas itu diblok gitu. Jadi otaknya dalam tanda kutip lupa, jadi nggak nafas orangnya karena nggak ada perintah gitu. Tapi itu tidak di tangan. Jadi kalau di tangan biasanya tidak berhubungan secara langsung dengan ngorok. Tapi kalau hipertensi mungkin secara langsung tidak, secara tidak langsung bisa. Karena orang-orang yang hipertensi pada umumnya, bukan pada umumnya, banyak juga yang berat badannya berlebihan alias kegemukan. Nah, orang yang memiliki berat badan berlebihan alias kegemukan itu mempunyai resiko untuk menderita obstruksi atau sumbatan di jalan nafas yang lebih tinggi daripada orang yang berat badannya normal. Dan sebaliknya, orang yang mengalami jadi namanya OSA, obstruksi jalan nafas, itu biasanya akan menimbulkan resiko yang lebih tinggi untuk dia terkena hipertensi karena kan kualitas tidurnya buruk. Kalau kualitas tidurnya buruk, secara hormonal badan kita akan mengarahkan kita untuk ujungnya itu adalah kena hipertensi, kena diabetes, kena resistensi insulin. Nah,
mana yang ayam mana yang telur, kita udah nggak tahu nih kalau udah gini, apakah hipertensi menyebabkan dia ngorok atau ngorok menyebabkan dia hipertensi gitu. Oke. Jadi untuk Ibu Yeni mudah-mudahan menjawab. Oke. Terus untuk Ibu Orisa, Hmm. kalau misalnya kita sebagai si korban Hmm. yang tidur bersama dengan orang yang ngorok, apa yang harus dilakukan gitu? Biasanya kita geser supaya tidurnya jangan terlentang. Karena kalau orang Oke. tidur terlentang, Hmm. otot-otot dan jaringan lunak di sekitar jalan napas lebih gampang jatuh ke belakang dan menutupi jalan nafas. Oke. Jadi kebayang nggak kalau dia terlentang, Iya, jadi iya, kan iya, iya. jadi lidahnya kayak ngeplak ke belakang Iya, iya, gitu iya. kan. Betul. Tapi ketika dia miring, entah sisi kiri yang ada di ranjang atau sisi kanan Hmm. yang ada di dada, jaringan di jalan nafas akan jatuh ke arah sisi ranjang yang ditidurin itu. Kebayangkan ya, secara gravitasi. Jadi nggak nutup jalan nafas. Nah, maka kalau ngelihat orang yang ngorok, didorong supaya tidurnya miring. Oke. Terus dilihat kalau misalnya dia berulang sering banget atau ngoroknya keras banget atau ngoroknya disertai dengan henti napas, sebaiknya segera ditangani. Kalau ngoroknya cuma sekali-kali karena capek doang, nggak apa-apa sih gitu. Mudah-mudahan menjawab untuk Ibu Orisa. Dok San, ini ada pertanyaan yang belum dijawab nih dari keduanya. Ini apakah harus dibangunkan ketika ada orang yang tidurnya mendengkur, Dok? Enggak, kan tadi udah saya bilang nggak perlu dibangunin, dimiringin aja. Oke, artinya nggak perlu sampai dimiringin karena enggak, karena pada umumnya badannya akan ngebangunin dia sendiri sih. Kalau kita nggak miringin dia, badannya akan ngebangunin. Dalam arti dia bukan bangun total, tapi pada titik dia akan dibuat dia lebih dangkal, lebih tenang gitu. Oke. Jadi nggak perlu tapi di bawah posisi tidurnya itu miring. Kalau anak-anak tak mau belajar, orang tua juga bisa ganjal area kepala, leher dan punggung badan. Karena kayak gitu itu si badan buat hanya doang ini jadi itu supaya nggak sih Gak kedengeran, Dok San. cuma area kepala. Halo? Ya. Kedengeran? Nah, ini kedengeran, Dok. Yang tadi nggak kedengeran, Dok. Kepala, leher, dan punggung atas ditinggikan. Oh, ditinggikan. Jadi jangan cuma kepalanya doang. Nah, kalau kepala aja orangnya kan jadi nekuk begini kan. Kebayang ya nggak belakang kepala. Berarti kan orang bisa jalan kecil. Kebayang? Oke, kebayang. Jadi intinya bagian kepala, leher dan punggung ditinggikan. Baik.